بونجور لي في مرحبا بكم معايا اليوم في هذه لا فيديو جديده اللي وعدتكم بها وقلت لكم بلي حندير لكم فيديو على لي كولور لي والمو شاك تيب دو فام. دونك باش تفهموا لي فام مقسومين على 4 سيزون كيما لي سيزون تاعنا صيف شتاء ربيع والخريف. كاين المراه الخريفيه المراه الشتويه والمراه الصيفيه والمراه الربيعيه. دونك فام برينتون فام ايفر فام automne et femme été. Donc les saisons à demain, باش تفهموا واش معناتها تبعوا معايا jusqu'à la fin. اذا chaque saison عندها les couleurs تاعها عندها une palette de couleurs لي توالم المراه لي جايه في هذيك لا سيزون. كيفاش تعرفي انت واش من لا سيزون؟ ما فهمتكم في الموضوع السابق تاع لي فون دو تان كيفاش تخيلوا لي فون دو تان فهمتكم بلي كامل عندنا دي سوتون. فهمتكم كيفاش تلقاو لو سوتون ديالكم اندرتون تاعكم. دونك كي تعرفي الاندرتون ديالك دونك سوا tu as un sous-ton froid سوا tu as un sous-ton chaud تماك يبدا كلش. دونك كيما قلت لكم على فاتت لي سوتون froid كي يكون عندكم هنا العروق ديالكم زرق و فيولي مخلط زرق بالفيولي دونك سوتون froid. اذا كان عندك العرق تاعك اخضر يعني سوتون chaud هكذا يعني warm والاخر سي cool. اذا كنتي بين الاثنين يعني انت neutral neutre هكذا. دونك نبداو tout de suite. دونك on distingue deux saisons froides et deux saisons chaudes. Les saisons froides هما l'été hiver donc صيف والشتاء و les saisons chaudes هي printemps et automne donc ربيع والخريف. هاد زوج صيف ساخنه والاخرين بارده. وعلاش نشوفوهم هكذا؟ كيفاش تقدروا تخيلوا الالوان اللي تشوفوها يعني متعلقه بالطبيعه؟ باغ اكزومبل كي نخمم نقول سيزون ايتي الصيف واش تشوفي الالوان اللي تشوفيها؟ تشوفي توجور دي كولور فرواد يعني بارده الوان بارده ولكن مغسوله شغل ديلافي بار لو سولي. سو سون دي كولور فريمون تري تري بال. دونك اون فوا دو بلو سييل دو روز بال دو روز بودري فريمون دي كولور دو جون كلير. دونك سو سون دي كولور فريمون هاد الالوان هذوما تلقاها بارده وشغل مطفيه مطفيه فوالا تلقاها مطفيه. سينون كي تروحوا لي سيزون شود بلوتو كي تخمي في لا سيزون باغ اكزومبل اوتون الخريف واش تشوفي الالوان؟ الالوان الترابيه لي كولور تير اون فوا دو اورانج دو روج اورانجي دو مارون كلير فونسي دو جون فونسي فريمون سو سون دي كولور تري تري دوس اي شود. دونك هادو واش حبيت نقول لكم الالوان ماشي اللي تشوفوهم يعني كيفاش تخيلوا هذيك لا سيزون يعني واش تشوفوا في الشتاء تشوفوا الالوان البارده les couleurs froides du bleu nuit du noir vraiment ce sont des couleurs vraiment très très froides. Ou donc راح تتبعوا معايا وتفهموا اكثر. نبداو بلا première saison la saison printemps la saison du printemps. Donc النساء الربيعيات اللي تاع الربيع كيفاش نقدروا نشوفوهم؟ تشوفوهم toujours عندهم des cheveux châtains عندهم des cheveux châtains à clair une peau claire toujours. Elles ont une peau claire et aussi elles font toujours jeunes. Qui tu fais elles dégagent de la jeunesse. Voilà. Qui tu fais elles dégagent de la jeunesse. Fi'inehum, عندهم les yeux verts, bleus ou marron, noisette. Mais il y a toujours, toujours qu'il y a des reflets jaunes. Donc des reflets chauds. Fi'inehum. Ou la fi'sha'rhum, toujours des reflets dorés. Pas du cendré, donc les reflets les mèches c'est du doré. Et quand on parle comme ça, on parle de la couleur naturelle hein, des cheveux, hein, pas la couleur artificielle. Donc tu faut toujours une couleur douce, jaune, du doré, fainéhom, fécharhom, elle dégage toujours de la jeunesse. Dheb li welmhom, c'est dheb l'asfar. لانهم كما قلنا في la vidéo السابقة اللي عندهم le sous-ton chaud يولمهم dheb l'asfar. فقط ما يولمهمش الذهب الابيض. دونك هادو ما يولمهم الذهب الاصفر. الالوان اللي تولم لا فام برينتون يعني المراه الربيعيه هي الالوان لي كولور شود اي دوس. باغ اكزومبل عندك ما يولمهاش الابيض الناصع. الابيض الناصع ماشي ليها لازمها دو بيج دو بلون سال. دونك فريمون دي كولور ادوسي. سينون لي كولور اللي يولموها سي لو فير اوليف le coquelicot, le bleu lavant, le pêche saumon, le ivoire, caramel, bleu turquoise. Donc, had les couleurs liwelmo la femme printemps. N'attez comme des exemples de célébrités. And comme par exemple Kate Moss. Kate Moss, je trouve qu'elle fait malgré que Kibi a comme âge, je sais pas 43 ans, mais elle est toujours serrée là. Elle dégage de la jeunesse, des impressions de jeunesse.
Vous avez aussi l'actrice turque Hadik, Neslihan Atagül. Hadik, c'est une femme printemps. Sinon, qui encore? Un comme Michelle Pfeiffer, Gwyneth Paltrow. Donc, ce genre de femmes-là, vous voyez ce que je veux dire. La deuxième saison, c'est la saison d'automne. Quand toujours les saisons chaudes. Hein. Donc, à Doumal, ce sont les deux saisons chaudes. Un printemps et automne. Donc, l'automne, la femme automne, l'mar'a al-kharifiya, wushnouhiya, qui va ta'arfouha? Ta'arfouha avec sa peau claire, généralement claire, légèrement dorée. Elle est légèrement réhale dorée et ses cheveux sont toujours bruns foncés, donc châtain foncé, châtain légèrement clair avec toujours des reflets dans le doré ou le roux. Elle donne toujours des reflets, marron chocolat, vraiment c'est des couleurs chaudes, très chaudes. Et généralement elles ont soit des taches brunes le visage, soit elles ont des taches de rousseur, sinon elles n'ont pas de taches, mais elles ont bzaf khanat hakdaya. Elles ont toujours des grains de beauté marron et tout. Sinon du bronze. Donc les couleurs liwelmouha, c'est la couleur kaki, le vert kaki, très très beau pour cette femme. Sinon paprika, orange, le rouge orangé, le bleu canard. Vraiment des couleurs chaudes et vraiment ternes. Regardez comme des exemples de célébrités, comme par exemple Jennifer Lopez, Tina Turner, il y a Amel Bouchoucha comme algérienne, il y a Sophia Loren et Cindy Crawford. Maintenant, les saisons chaudes, nous avons les saisons froides. Les saisons froides, nous avons l'hiver et l'été. Nous avons l'été, la femme été. La femme été, comment tu la connais? Tu la connais avec son teint porcelaine rosée, un pêche rosé, un rose clair, toujours il y a du rose, elle a toujours un rose sur le dos. Ou chara, toujours blanc, un blanc cendré, un blanc très clair, ou un châtain très clair. Donc c'est toujours des couleurs froides et du cendré. Il n'y a pas de reflet roux, il n'y a pas de reflet doré. La femme été, elle a des reflets roux ou la doré. Les yeux tawha, c'est toujours des couleurs tanites froides, avec le bleu l'ikhla, que tu fais hakdaya sur un bleu dressé fait avec le bleu. Le bleu profond, c'est un bleu très clair, ou là un bleu gris, un vert bleu, un bleu. Sinon, c'est du brun, mais brun très clair. Le brun, avec qui je refais mkhalt lma. On dirait la couleur al-ainihom, mkhalt lma. Voilà, hakka ta'arfou la femme été, c'est des couleurs vraiment froides. La couleur froide et la couleur chaude. Qui dit la différence, vous allez tout de suite savoir. Ma femme, comme la précédente vidéo, donc la femme été, vous avez deviné, dhab li walmha, c'est dhab l'abiad, donc l'or blanc pour la femme été. On va voir les couleurs, talhawaji walmoha, ce sont des couleurs toujours froides, froides et lumineuses. Et c'est comme des couleurs vraiment délavées par le soleil. Très très pâle, des couleurs pastel, qui m'a par exemple le rose poudré, rose clair, jaune clair, du bleu ciel, du vert amande, lilas, lavande, lavande très clair. Vous savez, des couleurs vraiment pastel. Si je peux vous citer des célébrités femmes été, Mélanie Griffith, vous avez Claudia Schiffer. Claudia Schiffer, c'est une femme été. Par excellence. Il y a aussi Sharon Stone. Donc Sharon Stone aussi, c'est une femme été. Et on termine avec la dernière saison, qui est la saison hiver. Donc la saison hiver, il y a le mar'a chatouya. Comment tu sais le mar'a chatouya, la femme hiver? C'est très facile. Toujours la femme hiver a des cheveux noirs ou marron chocolat foncé. Donc c'est du brun foncé. Sans reflet. Donc les reflets, il faut pas. Sauf il y a d'altomia. Cheveux noirs qui contrastent avec la couleur de la peau. Donc quand vous voyez la couleur de la peau, t'ben ma char, qu'il y a le contraste. La couleur de la peau, toujours elle est plus, parce qu'elle est plus claire, parce que les cheveux sont foncés, que t'ben la peau t'ha un peu plus claire que ses cheveux. Ça ne veut pas dire qu'elle soit claire. Hein. Elle peut être foncée, elle peut être noire, mais ma char, qu'il y a le contraste, parce qu'il est trop noir. Donc c'est une femme hiver. Mais généralement, les femmes hiver, sha'arhom khel, noir courbeau, la peau claire et les yeux. Donc les yeux, soit du bleu foncé, soit du vert foncé, soit du marron foncé, soit du bleu gris, soit du noir carrément, les yeux noirs. Donc voilà les femmes hiver. Donc les couleurs liwelmou, la femme hiver, ce sont des couleurs froides et vives. Donc c'est des couleurs vraiment très vives. Les couleurs liwelmou, la femme hiver, sont le bleu marine, le combo noir et blanc. Noir et blanc, elle le porte super bien, elle porte du blanc
هذاك لو بلون البياض الناصع ماشي كيما لي سوتون شو البياض تاعهم الابيض لازم يكون مطفي رايح للبيج ان بلون سال دونك هي تقدر تلبس لو بلون بلون ناصع هذاك بلون اي elle peut combiner le noir et le blanc تلبس بزاف لو نوار لا فام ايفر يجيها شباب لو نوار بلو مارين تقدر تلبس باغ اكزومبل لي كولور فيف دونك لو روج مي لو روج بوردو ماشي رايح الاورانج اورانج ما يجيها شباب عندها لو فير امرود لو بوربر لو فيولي دونك سو سون دي كولور كي vont très bien à la femme hiver et là j'ai une palette de couleurs de femme hiver que je vais vous montrer la prochaine fois qu'elle aime les saisons mais cette fois-ci je vais vous montrer parce que je vais vous donner le cours je suis une femme hiver mais je vais vous montrer la couleur de la charrière parce que je vais vous montrer la couleur on est déjà sur marron chocolat, je suis même bien mais j'ai un marron chocolat donc un marron fait des reflets, je suis à vous donc je bascule vers une autre saison qui est automne parce que moi je suis neutre donc vraiment c'est un peu compliqué mais quand vous allez maîtriser le sujet vous allez tout de suite savoir donc Hadi c'est ma palette. C'est comme ça qu'on vous donne, par exemple, une conseillère en image. Delcom, tu fais la palette Hadi ou tu fais est-ce que où je mets la palette et toi elle mais Hadi nous fait comme la prochaine fois dans une autre vidéo parce que on décale les palettes, décale les saisons. Mais Hadi nous les comme Taïbark parce que une fois, je ne sais pas si vous vous rappelez de la vidéo que j'ai postée dans comme avec les couleurs les Wellmoné, Anna femme hiver. Vous voyez, c'est des couleurs vives. Regardez ça, rose fuchsia. Donc rouge cerise, cassis, rose fuchsia, magnetta, le jaune néon, le citron clair, rose shocking. Donc il y a des couleurs vraiment très sympas qui me vendent. Hadaya, le pétrole, il y a le teal. Sinon Hada, l'eucalyptus. Il y a des couleurs qui me vendent super bien. Le vert émeraude, voilà le vert émeraude. Donc ce sont des couleurs Li Wen Moni. Une fois j'ai mis Had la couleur qui est bleu ciel. Je ne sais pas ce que c'est bon. Hadi. Le besta en chemise, je vais dans une vidéo. Il y a des comme la zouyat al-hara ou le barida. Le besta Had la couleur bleu ciel. Ou dert rouge à lèvres. Rose fuchsia. Hada. Voilà, fuchsia. Voilà. Dert un rose fuchsia fait fumé. Eh ben, je me rappelle, le bnet kamel, qu'aouli, waouh, t'as l'air super, t'as l'air d'avoir une bonne mine, hein, qui est super jolie, je sais pas ce que tu as changé, ou là, j'ai rien changé. En plus, j'étais super fatiguée ce jour-là, je me rappelle, j'étais super fatiguée, je pouvais, j'ai même pas dormi, j'ai très très mal dormi avec le jour. Donc, mais j'avais une bonne mine parce que j'ai choisi les bonnes couleurs. Qu'est-ce que ça donne sur... C'est très joli sur toi. Explosion derrière. Et ben c'est ce que ça fait quand vous mettez les couleurs qui vous vont. Quand vous mettez des couleurs qui ne vont pas à votre carnation ni à votre saison, vous allez vous retrouver avec des commentaires genre ah t'as l'air triste, t'as l'air très fatigué aujourd'hui, ah t'as l'air pas bien, des trucs comme ça. Mais sinon, des fois ils donnent comme des commentaires genre ah j'adore ton manteau. Mais des fois, non. Il roule comme j'adore le manteau sur toi. Donc, il ne faut pas avec le pull, Bark. Non, il faut qu'il s'harmonise avec toi. Donc, avec le pull. Vous m'avez compris. C'est là où vous allez savoir que c'est la bonne couleur qui vous va. Célébrité de femme hiver. Donc, femme hiver, Kim Kardashian. Mais donc, elle a changé de saison carrément. Sinon, il y a Elizabeth Taylor. Il y a qui encore, il y a Demi Moore, il y a Catherine Zeta-Jones, ce sont toutes des femmes hiver. Donc j'espère que femto liom à peu près ou chani haban qol. La prochaine fois je vais être plus détaillée, je vais vous montrer les palettes ta kam les saisons. Donc j'ai toutes les palettes parce que ana kima qolt lkom j'ai fait le cours personal shopper, je l'ai fait à l'institut, c'est l'institut avec qui tu aimes les filles qui vivent ici à London, ils peuvent faire avec le cours, c'est Style Me Training Academy, l'école s'appelle Hagda. J'ai fait une formation d'une semaine, donc j'ai fait les couleurs et les morphologies, donc j'ai étudié les morphologies et les couleurs, et c'est pour ça que j'ai un diplôme de personal shopper, mais j'ai jamais dit parce que j'ai vraiment envie d'approfondir encore mes connaissances dans ce domaine-là. On va dire, voilà, je suis personal shopper. Mais bon, voilà les
filles. Donc je vous embrasse très très fort et j'espère que la vidéo a aimé. N'attendez rendez-vous très bientôt avec une nouvelle vidéo, un nouveau thème qu'il a. Je vous embrasse très très fort. Allez, ciao.